Welcome back to the YouTube channel. Mwana kamera zakola kutini tuone kai I think tuone kai ziwiri. Tilowe ku Russia komanso tiloweso ndi ku Gaza. I think pamene pando tizabweraso ndekuti ngati nthawi ingatilole komanso ngati zochitikanso madziwa zochitikaso zambiri. Yeah, pakali pano tili ndi Russia dzulo ndithu Putin anali ndi press conference imene tu anayankhula ndithu long speech kwambiri ndipo kumene mwazina zimene adayankhula ndithu adamuyankha Donald J Trump kumuyankha directly chifukwa poyambirira Donald anayankhula mawu Putin sanayankhe anakhala chete wakayankha dzulo koma after madays angapo I think it should be a week, maybe 2 weeks, a week asanayankhe mawu ake anali amtundu wanji nanga Donald Trump anayankhula zinthu zotani choyambirira Donald J Trump anazayankhula kuona kuti I think it's high time, I think panapa ndi nthawi ino kuti Ukraine tipase zida zitali ndiyeno tikapasa zida ndi athane ndi Russia chifukwa Russian economy is suffering kwenoti chuma cha Russia ndithu chikusafala kwambiri komanso panopa ndithu dziko lili very very weak ndipo zikuyenera kunzoti tingomupanga sponsor Zelensky Ukraine kuti athane ndi Russia kapena kuti Putin chabwino koma anazaonjezeranso mawu enaso kuti Russia is a paper tiger ndi phrase ndi chininga ndi mawu amene amagwiritsidwa ntchito paper tiger iniyo tiger mamudziwa tiger titaona kuti chikambuku tiger kambuku yes I think titaona masonyo chiti kambuku wapepepala that means chinthu chioneka ngati choopsa koma ayi ndithu chili pepala chajambulidwa basi chithunzi chabe mwangojambula pepala iniyo kumakopeza ndi kambuku amene ajambulidwa pa pepala mungaope simungaope mungoona kuti kambuku amene uyu chinyama chinthu choopsatu msayiwale koma sikuti chingachite kanthu yayi nde iye anapanga rifa kwa Russia kuti Russia is like a paper tiger. Yeah, kapenanso paper tiger tandazo kuona kuti mwina umatha kutenga pepala kukonza chinthu ngati tiger ngati kambuku kuchikonza, you understand, that's paper tiger. Two meanings, that paper tiger kutenga chipepala something like that kuchipanga kukonza like my examples mutakuonaso imene thandazo linaso la paper tiger so nzoti it's the same thing chinthu chosaopsa chinthu choti sure chabwino nde zimene zachitika Russia I think mkulu amene I think ma strategies ake like zochitika zake samakonda zoyankha kwambiri koma samakonda zoyankhula kwambiri koma amakonda kuonesa ma action amabwera kuti show iye ndikumwarani ndi ndikumapita yeyo kuyankhula kwa kumene anayankhula nkona kuti anayankha this is I quote right ndikutenga statement imene anayankhula yeyo anayankha kuona kuti zimene anayankhula Trump potinena ifeyo Russia kuti ifeyo tilingati paper tiger kwambiri kwake ifeyo tazitenga so calmly modeka sitinazitenga kuti za serious kwenikweni chifukwa chonena kuti ngati iyeyo akuona kuti Russia ndi kambuku ongojambulidwa pepala bwanji iyeyo osabwera kuzapanga deal ndi kambuku amene wapepalayo ndi anapitirizaso kuona kuti ndimaona ngati kuti mawu oti paper tiger kuti kambuku wapepalawo awatenge awapatsa aneto ndi amene angakhale ngati paper tiger chifukwa
ifeyo ineyo ndaonetsa. Why akona kuti ineyo ndaonetsa? Okay, so zimene Trump atayankhula zimene zokhala ngati kupanga mock Putin kaba kuti Russia kuipanga mock. Russia chimene apanga chake tino kuti iye usura naveneka kumuyankha hey mwakuti mawiki amenewo 2 weeks ago sana muyankha yayi koma chimene apanga iyeyo njuti anayamba kupanga provoke ma NATO countries maiko aku Europe amene to aja amene ali ndi policy amene ali ndi lamulo lona kuti ukangoshosha munthu mmodzi ndekuti iwe ndekuti washosha tonse tibwera tizaku ndiye anangolo chabwino iniyo policy yanuyo iniyo sindinoopsa iniyo si mukangoshosha munthu mmodzi mmabwera kwaona aliyese ine ndikushosha maiko 4 ndikushosha maiko 4 ndikuphwasula kupanga violate ma international kupanga breach space kuononga malamulo amati ngasi usaduse, you understand, mpaka ena so kugweselaso muri kugweselaso even mu Poland nde zimene zinapanga sakona zoti akanga ampanga proof amonesa action. Trump anangula mawu ye amonesa action, right? Hey pachatu kachikhedo kaputi ndikamene kaka iwe ankula ulubwa we yango bwa yangonesa show angogonesa action na asilaka okay iweyo wankula zimene wankula zokoma ife ineyo ndakuonetsani kuti netoyo imene ndimene ngakhale paper tiger osati ine yayi osati Russia yayi. Russia sukuidziwabe mpaka napano pa yayi. By the way, pali war analyst waku Japan ku Hiroshima kumene ndithu USA inatha ku nuclear kumene koko iyeyo anayika comment yona kuti ndi zinthu za uchitsiru zopusa kwambiri, very stupid, zopusa kwambiri kuti wina wake aziyankhula mawu opusa ngati amene wawa ku dziko limene lili ndi ma nuclear ambiri ngati Russia. Sunga mayankhule mawu opepera ngati amene wawa ku dziko lalikulu kwambiri ngati Russia, chifukwa Russia ili ndi ma nuclear. Remember tinakamba pano kuti pano pa mayiko amene amalemekezedwa kwambiri ndi mayiko amene akusunga nuclear, chifukwa nuclear imakhala kuti basi mwathesa chilichonse, nkhondo imathesa pa nuclear pompacha. Anyway, so izo ndi zimene mbiti zachitika nde awaonetsa same thing atapita ku Alaska kuja ku America kuja kukambirana kuti nkhondo ya Ukraine ithe. Zinapeza kuona kuti Putin wabwera bwinobwino koma nkupeza kuona kuti uyu kukamwango bwetukabe wafika lero iye kupita pa press ndofuna tikambirane hema kuti ineyo tikambirane kamodzi kama komanso akaona kuti komanso kuyamba kuopsezaso komanso akapanda kuvomera yeyo akapanda kuvomera kuthesa nkhondo ya Ukraine amene ndimuonetsa zamuli mbere Putin anangomuyang'ana okay undionetsa okay I think undionetsa I think mwina nana mukanira omkuja atafika omkuja haya imaona mzana nkhondo ili si yithathu ma conditions zanga ato ine sindi masinthathu ndikakupasa list kuti ndifuna izi ndeka iwe ikhala kayo America kama kutama kachane ka NATO ineyo ababa nkhondo zikutha bakabaka izichitika izi basi Trump anabwemwe kutaku anabwera mumulandira kumuyalira kapeti kumulemekeza makuti anangobwera basi kungwatisha show nkumuonetsa kuti ase ife zankhula ayitu ife ndimanguonetsa show basi anyamuka marani kumapita. This time again wapangaso chimodzimodzi to the point yona kuti wauza kuona kuti paper tiger mungone nayo ndiyo imeneyo ndikuti mwapatsa anetu amenetu namene amoneka ngati koma panopa bwanji panopa anawazunguza mutu kuiro after kwazunguza mitu mpaka kunyama kuthamanga kuti atende kapangeso meeting kena kwa mutu akakambirana macho kuti tende kuti konkoyi tikame anamba kambirana ndeti tani pene papo kwaba maganizo kuti tende ngomanga defense bwa tengomanga wu tingomanga mpanda kuti osaoneka kuti madrone asamaduse ife ndimona kuti mwina muzita wapanga zimenezi. We will show you tikuonetsa right sizinachitike
like anthu amembekiza kuti pavuta kwambiri, anthu amembekiza kuti apa ndi pavuta, apa pachemata, ayamba neto ndi malamulo. Putin waipanga Putin waiwonesa kuti akuluakulu mungatani niyo takambirana tione zomwe kakambirana. Ife mwana ngati akambirana zina zake zoti zopsa, hayi ndithu akambirana zi basi hayi silaki timpewe, timpewe like okay. Ndakumbukira kankhani kena kuna panali wina wanga kuti analowa galimoto mpasi, right, mu pasi moja ndi munazalowa chipausa chachikulu, chipausa cholemera chicho, chipausa chicho chalowa galimoto muchake nako basi. I think kamnasowa foni, kamnasowa drama, ndi kamunthu kanaka panapo kamene kamunthu kuwonda kwambiri kanabwera memo chakuluakulu mpasi munomu mwasowa chani, mwasowa foni yanga, mwasowaso drama. Ndi ndifuna basi yonse ino, ine ndiwovuta kwambiri, ndifuna basi yonse ino aliyese alandilambama foni, ine ndiwovuta mpakana foni drama ngazi tapezeka chifukwa munthu wabaya ali mumuno. Yeah, so anthu namba paipa panakatuluke mama ndiyambe ya driver kuti muzuri ine ndiwovuta. Ndi remember galimoto mwana wa chipausa chikulu, chipausa chakhala pampando choti chinangokwera galimoto machita kumveka kuti ndanamba kutibula mbama driver, conductor, line by line, foni yanga ili kuti, ujina yanga ili kuti, drama yanga ili kuti, choncho mpaka nafika pamene pana chipausa pacha. Ndi chipausa chimene chichi nchonena kuti anthu aliyese focus inayo kuti chipausa chimene chichi ndika munthu kuonda kamene kaka chipausachi chilola kuti chimenyedwe, nanga chipausa chikamenyedwa mbama chitani. Aliyese afuna angoona kuti aliyese sanakhumude ndizo kuti amenyama mbama, koma aliyese analipewu uone kuti chipausa chimene chichi chipanga zotani, chionesa zotani. Ndi atafika amene uja mkuluja kanali kulimba mtima kwambiri kamunthu kochepa nyama, ndi kanaona kaya chipausa aja kena kuti wawaza mbama, anthu mwadika kuti achiwaza mbama tione kuti chingachitika nchani. Achipausa aja kumuza kaya hey talika kaya chinayimirira akuluakulu ngati pala amene watenga foniyo ndi ndramazo mungopereka fa muliperekesa nafe osala kwafe. Andala ife timembekeza kuti mwana wake ali pulumutsa kuti mwenda amene akuopsa kwambiri. Ndi Paper Tiger mwana ngati choncho chimene chochikuoneka ngati chikhoza kuswa komano completely wina wachipanga provoke osapangena kalikonse. Anyway, tichoka kumeneko tipita tsopano ku Gaza. Remember anapasidwa anthu aja ma hours, I think 3 days 72 hours ndi malamulo tinayika ma conditions anayikidwa aja. Trump anayika ma conditions kuti Hamas ivomereze, ikavomereza kenako basi zikazirani zatha. Kenako ayike malamulo amene akwadziwa aja atenge Gaza icha ayipange control basi khala ngati ili manja mwa Israeli, komanso angakhala ngati awapatsako kaufulu kenaka kakang'ono kacha kuti sizikudziwikanso kuti angakhulupiridwe kapena ayi malinga ndi mmene iwo apangira act. Ndi Hamas sinayankhe koma nkupeza kuona kuti maiko achiluya aja achina Qatar, Egypt, achina azinzake kupeza kuti nawonso ayambaso akupanga pressurize, akuipangaso force Hamas ja tavomerani basi Mungu vomera zimene afuna Trump zo, Mungu vomera. Maiko achiluya aja ose aja akhala ngati ali inonso vomerani
akwauza Hamas kuti avomereze zinthu zija malamulo za Trump zija. Hamas sina yanke tinakuza tipasana update. Hamas sina yanke pawafika tsiku la lero a Trump aperekaso mpaka na Sunday 6 koloko madzulo ayankhe pamene papa isilaga abanga extend period deadline ija ayipitileza akuti akichabona akulako ndawupasa nthawi muyankhe mukapanda kuyankha ndekuti towana kuti ndikuti muona mazangazime ndikuti tiku like muona zosaona izo zimene ayankhula sopano a Trump. So guys, thank you so much. Chinaso chimene tingobwera pang'ono chimene tinachidumpha nchina kuti palisa statement imene yatuluka asimakamaka ma speech amene amayankhula dzulo Putin wana kuti anafusidwa kuti okay aujene US America ifuna tumize ma long range missiles koma sanavomere for ndipempha limene apempha Ukraine kuti azitumiza sopano ku Russia nde atapita ma Russia nakuti ngati zitapezeka kuona kuti awawa mabomba awa anyamuka apita right for atumiza kudzala khangati Europe ndimene igule NATO ikhangati kugula kwa America nakuza ndi America ndalama zikuvuta nde afuna agulitse ku Europe ndimene itenge NATO ja kukhangati akugayira right Trump akupanga business rapa apanga business apa yeah nde akapita mene kuchako uyayamba kugwisa ntchito nde Russia nakuti it's fine atha kubwesa mabomba amenewo komano tiwapanga prove tiwaonetsa kuona kuti ife taphwasula mabomba awo taphwasula koma tiwadziwitsanso kuona zoti sikuti ifeyo ndife makape amene aganizira amwe yayi mabomba akhoza kutumiza komanso akatumiza mabombawo adziwe kuona kuti akupangisa kuti nkhondo ikwerenso kwambiri choyambira chimenecho. Number 2 mukangoyeseranso kutumizaso anthuso ku Russia konso ku Ukraine nkhondo iso ikweranso kwambiri then fuso lomene anafuso nditola nkhando nakuti akulu kodi inuyo do you think kuti mabomba atatatu akabwera ubale wanu utha ndi America? Russia nena kuti yeah I think so yeah ndona ngati kuti ubale wathu utha ngorome zozo tipanga escalate nkhondo komanso we know kuti ubale wathu pamene pondo utha zimene zachidziwikire and yeah it should happen. That's it. Umuntu mene anayankhula sopano Putin kwauza atulankhani zikhuza ndi ubale umene ungakhalepo. Yeah guys, iyo ndi ya ku Russia komanso ku Gaza mene zilili still anthu aja ali captivated, anthu aja awagwirabe mene boto la fruit laja anthu maiko ambiri ayamba kudzudzula Israel kuti why akupanga zimene zilithu asiyebe. Guys, yayi tikafika pamene papatene kuti thank you so much. Yeah, Malawian Cameras.